Udah kenyang masih lapar aja. Buset, ada kecekil lagi. Eh, kambing, gue pesan sama lu ya. Kalau misalnya nanti lu punya anak perempuan, jangan kayak orang tua matre lu, ya. Nggak boleh begitu. Mentang-mentang banyak duit, orang diterima aja. Sembarangan. Ya. Belum, lu nyindirin gua. Aduh, Babe jangan marah dulu. Saya lagi nasehatin kambing saya. Kalau Babe marah berarti Babe kambing. Apaan? Gua kambing. Lu jangan macem-macem lu. Gua lu kata kambing. Saya lagi nasehatin kambing saya, namanya ini si Cekil. Jadi dekil, jarang mandi. Masa kambing namanya sama sama gua? Kalau nggak percaya tanya. Ayo nanyanya gua. Udah, Be. Aja lu, cekek juga lu. Apaan? Hah? Lu jangan macem-macem muluk lu becekek. Gua lu becekek. Boleh lu becekek. Dari mana lu becekek Udah, gua? Be, udah. Oh, Ntar Bang Ike kumat lagi dah. Ah, Udah lo. Sampai nggak jadi nyesek kalau gaya. Masa kambing namanya si Cekil? Bang Gua Buluk jadi emang mepet. begitu orangnya, Be. Apaan lu kira gua takut sama lu? Macem-macem, Cekil. Wes, dandan mulu. Ini buat anak-anak. Bang, saya mau minta tolong. Saya mau pergi ke bandara, mau ada urusan penting. Maksud saya, abang tolong ngerawatin kambing saya. Kambing? Iya. Pekerjaan gue banyak banget itu. Minta tolong, Bang, ibadah. Ya ibadah, tapi kalau gue repot. Minta tolong sebentaran doang, nanti saya balik lagi kemari. Lu mau bayar berapa? Buset, minta tolong makin bayar. Lah sekarang mah, buluk. Dan namanya orang minta tolong kalau gak pakai duit lah kagak bisa. Berapa duit? 100.000. Buset, gila kali ini orang. Kambingnya harganya cuma 75.000. Di mana kambing 75.000 sekarang? Di pasar kok banyak. Di pasar kagak ada. Kalau mau itu. Nih, balikin 10. Oke, kembaliin 10. Gue getok lu. Ngaun kambing emang gampang banget. Kan rumputnya udah ada, Bang, tinggal nambahin. Itu sedikit, kagak cukup. Ngangon juga, nyari rumput juga. Yang ngasih makannya dikit-dikit, jangan semuanya. Kambing lu kurus, mati lagi. Lu minta tolong, irit bener, rumputnya susah bener. Bumi saja kayak ada jumbo, cuma segitu aja materi banget sih jadi orang. Nah, begini lu minta tolong sama gua. Ya udah, rawatin nih. Ya udah sana pergi. Awas kalau saya balik mati. Enak aja, rumputnya suruh sedikit.